बचाना है। हम हैं अराकान रोहिंग्या साल्वेशन आर्मी, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó gurufór báiyain? Bála asó bóli acá gorí, bála táiba, bála dua gorí, Allah beggúnore cánti rakók. Aijja 18 tarikor mazé ekkán mastor Abul Kasim báiye hóbor lamaiyé de dekílam YouTube or mazé. Toi íba bútore bútore de asé de Arkanor bútore endilla demonstration goríyore, bout bútore maincór loi gañça biça gorí, hóbora hóbori loi saádde. Mani bútore bútore de asé de Mog loiyaré, Mog bagi loiyaré, militeri loiyaré, tebilot boiyóre uggúa óiballa sombabona beci. Te osubida ki? Añárálla aró zutiri. Ehón Mog terrorist íbaré de asé de militeri inkar goijjé. Eçé zettór mazé ó báiyain hotá buzá foribó. ARSA Salvation Army zibá foundation asé Abu Ammar Jununi, íbar ham yiánoré onoráttu buzá foribó. Onorá confuse noóiba. Mog loiyaré zodi militeri loi, Mog bagi terrorist loiyaré militeri loi uggúa óilde óile añáráttu aró zutibó. Allaye héndilla bezut gorí félaiyé dé. Sóiya Mog bagi zibá asé, baáttu asé, baáttu goillé dé Mog bagi asé. Yiántu militeri nize elan goijjé dé, tará baáttu goillé dé. Baade tará Arkanore de asé dé kobza goittó sar. Tará nize elan goijjé, héndilla uggúa baáttu golaiyé dé Mogore zodi cé amotto. Tará zodi cé uggúa koumore maribálla zodi cé giya gorédde óile, ettefak ódde óile aró añárálla zut. Tuáñra confuse honó mikkáttú noóiba. Kiyólla uggúa bagi party loiyaré abbar de asé de militeri uggúa ódde óile, híte nize bagi tori zaibói. Tuáñra ki buzó hoi no fari? Militeri nize bagi ói zaibói. Yián Abu Ammaror ham. Yián Rohingya añára tuáñrar yián de asé de ARSA-r ham noó, Islami Mahazor ham noó. Yián de asé de ARNU-r ham noó. Ibá Alekinor ham yián. Yián nam diyé de Alekin mani ekin gorón, yián Kuranor nam. Honó uggúa surar mazé asé, Alekin, ekin buli hoiyóre, ekin mani ekin gorón, erda gorón. Mog bagir loi militeri loiyaré zodi cé tebilot boiyóre uggúa ódde óile aró zutibó añárálla. Arkan aró sóore azad óibo. Arkanor mazé Rohingyare hókumot banai dite fura duniyaittú de asé de baiddo óibo, zorurot óibo. Fissá zai no faribó, beggúnottú Rohingyare hókumot banai dibálla beggúnottú kobul há foribó. Mog bagi honó ottór mazé Arkanor mazé hókumot boni no fare. Itihas nái. Tará hé decot noó de hétolla. Añára Rohingya hé decot de hétolla, añárálla honó cóndo nái. Kiyá baade tará oinnai bábe zodi cé añáráre hótom goríballa tebilot boiyédde óile, honódin hótom gorí no faribó. Añárár fokké Allah tákibo. Añárár fokké Allah tákibo. Confuse noóiba. Honódin confuse ówa no foribó. Ar Mog bagi militeri loi milidde óile, militeri ítarar fuain suain, beçi fuain mari félai de, ki fore zaibo niki? Aró zut gorí háibo deri. Beggúnore zaibon zibon dibo kiyóre, Themelingare de fáñci dibo. Ítara tebilot boiyóre honódilla ítara fáisala goittó saár deri. Te yián Mog bagir, Mog bagi buzé, añáráttu hone kei han diya no forer. Yá baade añárar gán añáráttu de asé de, añáráre Allaye keéngorí sáaijjo goríbo de, yián tuáñra salmettú dekíba. Mog loi militeri loi age yó uggúa accíl, ehóno uggúa óibo de né, osubida nái, somosya nái. Añárar loi ar Allah uggúa óibo. Añárar loi Allah uggúa óibo bos. Añáráre Allar modot, Allaye hoói diyé, añár muúmen ókkolóttu duniyair mazé aññí bade kiyé no táke. Étolla añár muúmen ókkolóre aññí ocáhair mazé félaiyóre, honóttor mazé de asé de aññí dóngco no gorí. Aññí kamiyab gorí. Aññí nakam no gorí. Te militarittú zodi se mone hoódde óile, ó ziyán niki gonohótal asé, 2024 or mazé goijjé yían militarir fiçor uore loibo diri. Osubida ki? Min Aung Hlaing or fiçor uore loibo diri. Ziyán 2024 or mazé, 23 or mazé añáráre gonohótal goijjé, Jenosaid goijjé Mog bagiye. Yíanolla bóli yían militeri zodi miledde óile militeri fiçe gori loibo diri. Amerikaye de ehón Mog bagir hotá no hoódde no de, hór bútottu bútottu giya asé de. Fúhari óre no hoódde kiyólla ítara jenosaid goijjé de. Amerika kanun ín zane. Amerika ín somorton goille duniyaiye ki hoibo de zane. Etolla Amerikaye Mog bagire somorton goille bútottu gorédde. Uottú duniyaiye zane fán dekkóne Mog bagir fúañti aññí así yían no hoódde. Hailla naki foóru. Amerikattú uggúa hon, giya uggúaye, midiyar uggúaye elan goijjé de, Amerikar Donald Trumpor hotá balla de. Fura duniyair mazé uo lombor 1, mani nicá besaiyar mazé Venezuela de Mog bagi bóle. Venezuela de Mog bagi. Hóde itará duwá somfotai fura duniyair mazé hóde, nicá besar mazé hóde lombor 1 itará dinibo. Yían ekkán hók hotá hoiyé. Aññí de asé de Amerikattú hók hotá bout bosór baade yían failam diya. Hailla naki foóru hozani, dui tin dinor bútore honó tuáñra tuwaile faiba, YouTube or mazé, Facebook or mazé, baade Amerikar midiyaye nocor goijjé hotá yían. Somosya nai, Mog bagi loi militeri milok goi, osubida nai. Añárar ziín Arkanor mazé asé, añárattú ín confuse óibar kessú nai. Añárar manúic ende tuáñra suke hom dekíba, cókti hom dekíba, hamor mazé zobordos age dekíba ín. Íba Abu Ammaror tonzim, le ujrillah, Allalla bóli hamot laimmé de, ítara de asé de. Nizor cáktolla bóli honikka ham nogorér. Cék Burhán, Ustad Káled, Abu Ammar, ítara Allalla bóli ham gorér, añárattú confuse ówa noforibó. Militeri ze hotá hoór ín ítara héçe foóñser, ítara fúniyóre, ítara zodi cúm ucíyar ódde óile, tará kamiyab óibo. Tará zodi yíanor mazé dhoilla bodhoilla uzor ókkol aníyore Ruáingar nammán bodolibálla, Ruáingar murti baníre dobon goríballa, tará honó ekkán gorédde óile tará nize dobon ói zaiboi. Tará nizoré nize dobon ói zaiboi, honó osubida nai. Tará nizoré nize toba ói zaiboi. Toi eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah. Uite zalem, uite munafik, uite fasek, yián no. Sob saite foilar Bárot, ekinor mazé, erar mazé, foilar Bárot mazé, Arkan yián añár dec de yián mani luwa foribó. Dui lombor mazé, Arkanor mazé zibá ham gorér, híbar hála bassa buzí, hítarar de asé de keradat ókkol buzí, hítarar de asé de torika ókkol buzí, manúic íbaré sabutar gorá foribó. Foila zobinor de asé de ekin gorá foribó, zobin yián añár de yián ekin raká foribó. Dui lombor mazé zibáye foundation ekkán toiyar goijjé, yián foundation yiánor mazé gollot asé né, baade honó hárami asé né, ibá honó manúic háraf né, ibá honó amanotore kiyat goijjé né, ibá honó misá hotá hoó né, ibá honó wada hélaf goré né, ibá honó honikore zulum goijjé né, ibá honikor fucá loi zaiyóre foundation ibá zulum diyé né, naki ibár fucá loiyóre foundation zulum diyé, yián saá foribó. Honó mikká zodi gollot no foódde óile, manúic íbaré sabutar gorá foribó. Kiyólla tuáñra 75 bosór mola fiça háiyo. E Ruáinga tuáñra zaga dóri no faribá. Kiyólla faro né? Uitará foñsa Nur Muhammod de dhakibá. Nur Muhammod báiye ar zonoré ahosot dhakibó, híte uitará endilla dhakibó. Accá, tuáñra hotá gín tuáñra abbar hoóiyoré fúno né hotá ni? Aññí fúni sai ar ki nái. Yá, uitaráttu ar ettala gorá no forer. Yá, zite fatol laimmé diya. Añáráttu uggúa endilla manúic uggúa hodom maijjé, zibá mastor Cébazuddin bái asé. Ibá hodom maijjé añárálla bóli, Allar rastar mazé. Tañí ham gorí aiyér. Yá, tuáñráttu beggúnottú Cébazuddin foijjonto mone hoódde falla. Age tuáñrar ulama ókkolore cíkito hone, toi baade tuáñrar ulama ókkole zodi furafuri sóiyi cíki faitto, tuáñra aijja maincóre de asé de hosara mosara, zalem no di tare zalem dhakiba, munafek no di tare munafek dhakiba. Age tuáñrar moloi ókkolore cúndor gorí cíki loito hoó, munafek kiyóre hoó de, zalem kiyóre hoó de, alem kiyóre hoó de, fasek kiyóre hoó de, age tuáñrar ulama ókkolore thík óito hone, toi tuáñra thík óiba. Ar ki hoiyum eddur eddur? Yá tuáñra ARSA sabutar, ARSA sabutar bazi zor goiba. Nur Muhammod bái ki hoiyé de?